mendengkur, membuat Anda tidak bisa tidur nyenyak dan bisa sangat tidak sehat bagi Anda dan orang-orang di sekitar Anda. Bantal biasa tidak memberikan penyangga leher dan bahu yang tepat. Saat tidur pun menjadikan nafas menjadi lebih berat. Bantal biasa pun setiap malam menyerap panas tubuh dan keringat Anda sehingga mengakibatkan berkembang biaknya segala jenis bakteri, jamur, tungau, maupun alergi. Tidur dengan bakteri ini dapat mengakibatkan asma, alergi, pilek, dan membuat Anda sakit. Sekarang kami hadirkan The Hum Snore X Pillow, bantal yang mempunyai fungsi 8-in-1 dengan bentuk ergonomis pertama di dunia, dengan saluran penopang leher anti dengkur yang membantu meredakan nyeri leher dan bahu, melindungi Anda dari bakteri dan jamur, dan memberikan kesejukan di malam hari sehingga tidur Anda akan lebih nyenyak dan berkualitas. The Hum Snore X Pillow mengandung arang bambu karbon untuk menyerap kelembapan dan mencegah pertumbuhan bakteri. Bentuk penyangga leher dapat membantu meringankan atau melancarkan jalan pernapasan. Teknologi sel udara untuk membantu memudahkan aliran pernapasan. Busa memory foam yang lentur, membal, memberikan support secara maksimal dan membantu meredakan sakit di leher dan bahu. Lapisan berbahan Cooper sebagai antibakteri dan memberikan manfaat buat kulit. Lapisan luar berbahan dingin dan sejuk, berbahan jaringan atau jala untuk menambah kesejukan. Sandaran tangan ganda untuk kenyamanan maksimal. Bantal ini cocok untuk tidur di posisi apapun, menghadap samping, tengkurap, maupun terlentang. Busa memory foam yang memberikan support terhadap tulang belakang dan membantu meringankan titik nyeri di punggung tulang belakang. Karbon arang bambu aktif membantu mencegah kelembapan, pertumbuhan jamur, dan alergi. Teknologi sel udara menjaga aliran udara tetap konstan. Lapisan luar bantal yang dibuat dari bahan dingin terbaik kami yang membuat tubuh Anda tetap dingin karena menyerap kelembapan. Bila Anda memiliki Snore X Pillow, Anda tidak hanya memiliki bantal yang nyaman, Anda juga akan mendapatkan bantal yang memiliki bahan kain yang mengandung ion negatif. Bahan material dari Snore X Pillow juga telah diuji dan terverifikasi serta telah mendapatkan sertifikat SGS. Jadi, tunggu apa lagi? Segera miliki dan gunakan Snore X Pillow.